بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله، عزني الله وإياكم. Jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita memahami atau mengerti Al-Qur'an secara harfiah. Silahkan buka muka surat yang ke-20. Masih lagi alat tanya, iaitu istifham yang terdapat dalam Al-Qur'an. Banyak disebutkan secara berulang dalam Al-Quran alat-alat ataupun kalimat-kalimat yang menunjukkan pertanyaan. Sebagaimana yang sudah kita pelajari pada minggu lepas, di antaranya adalah yang pertama adalah hal, makna dia adalah apakah ataupun adakah. Kemudian satu hamzah, makna dia sama dengan hal, apakah ataupun adakah. Kemudian ma dan madza. Ma artinya apakah atau apa. Begitu juga dengan madza, sama maknanya dia dengan ma. Maka kemudian kita akan sambung pada alat tanya kam, man, kaifa, dan ayyuh, dan aina. Baik. Ya, jadi di sini kam ini merupakan alat tanya yang keempat dalam buku ini. Kam makna dia adalah berapakah. Ini menanyakan tentang bilangan ataupun jumlah. Perkataan kam juga banyak kali disebutkan dalam Al-Quran. Di antara contohnya kam, yaitu yang terdapat dalam surah Al-Kahfi, ayat yang ke-19. Jadi kita pahami dulu, makna kam ini adalah berapa. Huruf kaf dan mim. Kalau kita terjumpa dengan perkataan kam, itu confirm makna dia adalah berapa. Berapakah. Ya, berapakah. Kam. Oke, contoh dia dalam surah Al-Kahfi, ayat yang ke-19. Ayat yang ke-19 surah Al-Kahfi. Coba perhatikan di situ. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala qailum minhum kam labistum. Kalau kita buka surah Al-Kahfi, lebih baiknya kita buka surah Al-Kahfi ayat yang ke-19 muka surat. Kita tengok nih, bagi yang mempunyai Al-Quran silakan terus buka muka surat yang ke-19 ya. Muka surat 295. Saya baca ayatnya dulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ba'atsnakum liyatasaalu bainahum qala qailun minkum kam labistum. Makna dia adalah qala qailun, berkatalah seorang yang berkata. Qala qailun, berkatalah seorang yang berkata. Jadi perkataan qala ni makna dia berkata. Ini merupakan fi'il madhi.
yaitu kata kerja yang bermakna telah ataupun sudah. Qala, dia telah berkata. Siapa yang berkata? Setiap kalimat fi'il pasti mempunyai fa'il. Ada kata kerja, ada orang yang mengerjakan. Di sini kata kerja dia adalah qala, berkata. Siapa yang berkata di sini? Qailun, seorang yang berkata. Qailun, seorang yang berkata. Kedua-dua ni makna ni sama ni. Qalah dengan qailun. Cuman bentuk kalimat dia berbeza. Bentuk kalimat dia berbeza. Qala ni fi'il madhi, qailun adalah isim fa'il. Ni bentuk isim fa'il. Mengikut wazan fa'ilun, qailun. Qailun, orang yang berkata. Minkum, di antara mereka. Di antara mereka ashabul kahfi. Pemuda-pemuda yang berlindung di dalam gua. Minkum ni rujukan dia adalah pemuda-pemuda yang berlindung ataupun yang tinggal ataupun yang bersembunyi di dalam gua. Kam labistum, ni fokus kita sekarang ni. Kam berapakah ataupun berapa lamakah? Jadi kam ni boleh kita terjemahkan berapa lamakah ataupun berapakah. Sebab dia kam di sini dia datang ataupun dia bersamaan dengan labistum, maka terjemahan yang sesuai ataupun makna yang sesuai adalah berapa lamakah kamu labistum berada di sini. Labistum, kamu tinggal ataupun berada. Labisa ni makna dia adalah berada ataupun menempati. Ini juga disebut fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mukhatab, iaitu ta. Ini fa'il dia dalam tu ni. Okey, kam berapa lamakah labistum, kamu tinggal, kamu berada di sini. Jadi kam di sini merupakan istifham. Alat istifham. Apa itu alat istifham? Alat untuk bertanya. Kam labistum, berapa lamakah kamu tinggal di sini? Okey, jadi kam di sini merupakan istifham. Okey, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Mari kita tengok. Tadi dalam surah Al-Kahfi, muka surat 295. Wa kadzalika ba'atsnakum liyatasaalu bainahum. Setelah ashabul kahfi ni, pemuda-pemuda yang bersembunyi di gua itu tidur begitu lamanya selama 309 bulan. Ashabul kahfi ni dia tinggal ataupun tidur di dalam gua itu selama 300 tahun 9 bulan. 9 bulan ke 9 tahun? Yep. Okay. Ada di sini. Wazdadu tis'a pada muka surat 25. Walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Dan mereka tinggal di dalam gua selama 300 tahun dan ditambah 9 tahun. 309 tahun. Bukan 309 bulan ya, sorry. Ai silap. Ashabul kahfi ini mereka tinggal di dalam gua ya, dalam keadaan tidur selama 309 tahun. Kemudian kata Allah, wa kadzalika ba'atsnakum liyatasaalu bainakum. Selepas itu, selepas mereka tidur, dan demikianlah kami bangunkan mereka. Selepas tidur ni mereka dibangunkan. Ya, mereka dibangunkan. Kenapa mereka dibangunkan? Liyatasaalu bainakum, agar di antara mereka saling bertanya. Agar di antara mereka saling bertanya. Berapa lamakah mereka itu tinggal di dalam gua? Berapa lamakah mereka itu tidur di dalam gua? Qala qailun minkum kam labistum. Salah satu di antara mereka itu berkata, kam labistum. Kamu di sini nih tinggal berapa tahun? Tinggal berapa lama? Berapa lamakah kamu berada di sini? Maka dia menjawab, mereka ini menjawab, qalu labisna yauman aw ba'da yaum. Mereka berkata, mereka menjawab, kita berada di sini sehari ataupun setengah hari. Itu jawaban mereka. Jadi kata mereka, kita nih duduk ataupun tidur di sini dalam 1 hari ataupun setengah hari, macam itulah. Kata mereka.
Jadi menurut mereka nih, mereka sangat sangat cepat sekali. Mereka sebentar tinggal di dalam gua tersebut. Padahal pada hakikatnya mereka itu 309 tahun. Mereka lamanya tinggal di dalam gua. Tapi kata mereka, labisna yauman bada yaum. Mungkin kita nih tinggal dalam gua nih 1 hari ke ataupun setengah hari macam itulah. Ini Allah Subhanahu wa taala nak tunjukkan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Satu sama lain mereka saling bertanya. Oke. Itu jadi yang pertama adalah kam. Kam makna dia adalah berapakah ataupun berapa. Ini merupakan alat istifham yaitu bertanya. Oke. Kemudian berikutnya ya, alat istifham berikutnya yaitu man. Man. Man ini merupakan isim mausul yang fungsinya dia kebanyakan digunakan untuk istifham, untuk bertanya. Man makna dia adalah siapakah. Ya, man makna dia adalah siapakah. Kalau hal apakah, ma apakah, kalau man siapakah. Ini menunjukkan seseorang. Contoh dia dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-86. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul 'arsyil 'azim. Qul, katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang musyrikin. Man rabbus samawati as-sab'. Man di sini makna dia adalah siapakah. Kul di sini adalah fi'il amar, kata suruhan. Daripada fi'il madhi qala yaqulu qawlan. Qala dia telah berkata, yaqulu dia akan berkata, qul katakanlah. Man hu, siapakah? Rabbus samawati sab, yang empunya langit yang 7. Jadi baginda Nabi SAW disuruh ataupun diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertanya kepada orang musyrikin, siapa yang mempunyai, yang menguasai langit yang 7 lapis ini? Rabbus samawati, yang punya ataupun yang memiliki as-samawati, langit-langit, as-sab'i, yang 7. Langit itu lapis dia ataupun mempunyai 7 lapisan. Wa rabbul 'arsyil 'azim, dan yang empunya arsy yang besar. Wa rabbul 'arsyil 'azim, dan yang empunya arsy yang besar. Al-'azimi, yang besar ataupun agung. Jadi di sini fokus kita adalah man. Jadi makna dia adalah siapakah. Kul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul 'arsyil 'azim. Siapakah yang mempunyai, yang memiliki, yang menguasai 7 langit itu, dan siapakah yang menguasai, yang mempunyai arsy yang sangat agung itu. Maka apa kata mereka dalam surah Al-Mu'minun? Ke surah berapa Al-Mu'minun nih? Surah Al-Mu'minun. Ya, kita cari dulu. 347. Berapa? 347. 347. Yes, I find. 347 ayat yang ke-86. 86 ya? Yes. Yang ke-86. Oke, kita tengok tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul 'arsyil 'azim. Mereka orang-orang musyrik, orang-orang kafir berkata, sayaquluna lillah. Baginda lagi disuruh berkata, Qul afala tattaqun. Sayaquluna lillah. Jika orang-orang musyrikin itu ditanya, siapa yang menguasai langit yang 7? Siapa yang menguasai arsy yang begitu besar, yang begitu agung? Tentu mereka akan menjawab, lillahi, kepunyaan Allah.
Orang musyrik ni dia percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Cuman mereka mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan patung-patung, dengan berhala, dengan apa ni, dengan malaikat-malaikat yang dikira sebagai anak-anak perempuan Allah. Fasayaquluna, mereka akan berkata, kepunyaan Allah. Kemudian faqul afala tattaqun. Kemudian baginda Nabi disuruh bertanya kepada mereka. Afala tattaqun. Kemudian kenapa kamu tidak mau beriman? Faqul afala tattaqun, maka mengapa kamu tidak mau bertakwa? Beriman pula. Afala tattaqun, kenapa kamu tidak mau bertakwa? Padahal kalian itu sudah mengakui Allah yang mempunyai langit, Allah yang mempunyai arsy yang tinggi. Lantas kenapa kamu tidak mau beriman? Itu maksud dia. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil azim. Oke. Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir dan juga At-Tabari bahwa mereka orang-orang musyrik ini, mereka meyakini bahwa malaikat-malaikat itu adalah sebagai anak-anak perempuan Allah Subhanahu wa taala. Wal iyadu billahi taala. Makanya kemudian Rasulullah itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertanya kepada mereka. Jika Allah itu jika malaikat itu adalah anak-anak perempuan Allah, maka siapa yang menguasai langit yang 7 dan yang menguasai arsy yang begitu besar? Mereka berkata Allah. Cuma mereka di sini mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Oke, itu man ya. Jadi kam berapa, man siapa, kemudian selanjutnya adalah kaifah. Kaifah ini adalah bagaimana. Kaifah makna dia adalah bagaimanakah ataupun bagaimana. Ini merupakan alat istifham untuk bertanya. Banyak sekali diulangi perkataan kaifah ini dalam Al-Quran. Contoh di sini kaifah. Ingat ya, kaifah makna dia adalah bagaimana. Ini banyak dah kita pelajari ini tentang apa? Tentang kalimat-kalimat asas nih dalam Al-Quran. Jadi antum nih yang sudah belajar nih, ini diingat. Diperhatikan dalam bacaan Al-Quran. Jadi kalau kita contohlah, setiap kita menjumpai perkataan man, kita ingat makna dia apa. Akam makna dia apa. Mamada makna dia apa. Satu hamzah ni apa makna dia. Hal apa makna dia. Supaya sentiasa kita ingat. Oke. Contoh kaifa dalam surah Maryam ayat yang ke-29. Ini cantik ceritanya ni nanti, ini penjelasan dia. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Kaifa nukallimu. Ini fokus kita. Kaifa bagaimanakah? Nih kaifa. Jadi di sini kaifa ni dia adalah istifham. Biasanya kaifa ni dia berada di awal kalimat untuk menanyakan apa? Untuk menanyakan sesuatu. Kaifa ni kebanyakan dia masuk kepada kalimat fi'il, kepada kata kerja. Kepada kata kerja. Kebanyakan dia masuk kepada kata kerja. Coba di sini kaifa nukallimu. Kata kerja setelah kaifa adalah fi'il mudhari. Nukallimu, kami berbicara. Kami bercakap. Fi'il madi dia adalah kallamah. Kallamah dia telah bercakap ataupun berbicara. Yukallimu dia akan berbicara. Yukallimu. Ini huruf mudhari dia adalah huruf ya. Yukallimu. Huruf mudhari dia adalah ya yang bermakna dia. Yukallimu dia telah berbicara. Sedang berbicara ataupun akan berbicara. Apabila huruf mudhari'nya ya ini diganti kepada nun, menjadi nukallimu yang bermakna kami berbicara. Jadi makna dia kaifa nukallimu, bagaimanakah kami akan berbicara? Berbicara dengan siapa? Man kana fil mahdi. Kita sebut man dah. Man kana dengan seseorang ataupun dengan orang. Boleh kita terjemahkan seperti itu. Kana fil mahdi, yang masih dalam ayunan. Man kana, jadi man di sini makna dia adalah orang. Cuman karena di sini ditafsirkan secara
ditafsirkan secara ma'nawiyah, maka di sini langsung diterjemahkan anak kecil yang masih di dalam ayunan. Karena di sini ada perkataan sobiyan. Sobiyan itu makna dia adalah anak kecil. Anak kecil. Sedangkan al-mahdi ini dia adalah ayunan. Ayunan. Ya, dalam ayunan. Jadi terjemahan secara maknawiyah. Kaifa nukallimu, bagaimanakah kami akan berbicara man kana fil mahdi sabiyan, dengan anak kecil yang masih di dalam ayunan. Ataupun dengan seorang anak yang masih kecil yang masih yang berada dalam ayunan. Jadi mahdi ini dia makna dia adalah ayunan. Ada sebuah perkataan utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu daripada mulai daripada kamu berada dalam ayunan sampai ke lahat, ke liang lahat. Kaifa nukallimu fi man kana fil mahdi sabiyya. Okey, jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Okey, sebelumnya jadi kaifa ni makna dia adalah bagaimanakah. Kebanyakan dia masuk kepada kata kerja, kepada kata fiil. Baik, kita tengok surah Maryam ayat yang ke-29. Apa maksud dia? Okay. Surah Maryam ayat yang ke-29. Muka surat 307. 307. Okey. 307. Alright. 307 ayat yang ke-29. Bagaimanakah satu pernyataan ini terungkap ataupun diungkapkan? Okey. Ayat yang ke-29. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Seperti mana yang sudah kita ketahui, coba tu diperhatikan. Pada ayat yang ke-27, فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. Bermaksud, kemudian Maryam membawa bayi itu kepada kaumnya dengan menggendongnya. Jadi Maryam ni karena dia hamil tanpa seorang lelaki ataupun suami, maka ini menjadi perbincangan masyarakat ketika itu. Setelah Maryam ini melahirkan Nabi Isa alaihi salam, kemudian Nabi Isa dibawa dan digendongnya oleh Maryam. Setelah Maryam ini nampak di hadapan mereka ni, mereka berkata, "Ya Maryam, laqad ji'ti syai'an fariya." Wahai Maryam, sesungguhnya engkau telah membawa sesuatu yang sangat mungkar. Maryam, apa yang kau bawa itu adalah suatu kemungkaran. Bayi yang kau bawa itu adalah suatu aib, suatu kemungkaran. Mereka berkata lagi, "Ya ukhta Harun, ma kana abuki mar'a saw'i wa ma kanat ummuki baghiyah." Wahai saudara perempuan Harun. Sebab Maryam ini adalah saudara kepada saudara perempuan Harun, tapi bukan Nabi Harun yang dimaksud di sini ya. Nama saudara dia adalah Harun, dan Harun ini terkenal dengan orang yang sangat soleh, rajin ibadah. Jadi ini Maryam ini dipanggil dengan perkataan ukhta Harun. Ya ukhta Harun, wahai saudara perempuan Harun, yaitu Maryam, ma kana abuki mar'a saw'in. Ayahmu bukan seorang yang buruk perangai. Wa ma kanat ummuki baghiyah, dan ibumu juga bukan seorang bezina. Jadi mereka bertanya nih, wahai Maryam, kenapa kau lakukan seperti itu? Kenapa kamu berzina padahal orang tua kamu itu, ayah kamu itu adalah orang yang soleh, bukan orang yang buruk, bukan orang yang jahat.
Dan ibu kamu pula bukan seorang pezina. Bukan orang yang biasa melakukan kekejian. Tapi kenapa kamu berbuat seperti itu? Fa'asyarat ilaihi. Ini jawaban dia. Fa'asyarat ilaihi. Maka dia Maryam menunjuk kepada anaknya. Maryam tidak menjawab dengan perkataan. Kenapa Maryam tidak menjawab dengan perkataan? Karena ketika itu Maryam lagi melakukan puasa. Puasa yang tidak boleh berbicara. Yang tidak berboleh berbicara. Pada ayat yang ke-26 tu, inni nazartu lirrahmani shaman falan ukallimal yawma insiyya. Dia kata sesungguhnya aku telah bernazar berpuasa untuk Tuhan yang Maha Pemurah, maka aku tidak akan berbicara dengan siapapun pada hari ini. Jadi Maryam tu dia langsung mengisyaratkan dengan tangannya. Disuruh tanya kepada Nabi Isa. Fa asyarat ilaihi. Tanya dia kepada Nabi Isa, maksud dia. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Mereka ni dia berkata, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Macam mana kita dapat berbicara dengan orang yang lagi berada dalam ayunan? Dia kan masih baby, masih lagi belum dapat berbicara. Takkan kita nak tanya kepada dia? Kata mereka. Ini mukjizat Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang ke-30, qala inni abdullah. Nabi Isa langsung berbicara. Ini salah satu daripada mukjizat Nabi Isa alaihi salam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia Isa berkata, "Inni Abdullahi, sesungguhnya aku adalah hamba Allah." Padahal ketika itu lagi kecil. Ya, lagi kecil. Lagi kecil. Bahkan bukan kecil lagi, masih baby. Tapi dia sudah dapat berbicara untuk menjawab perkataan mereka ini. Ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya. Dia memberiku kitab, yaitu Injil, dan dia menjadikan aku seorang nabi. Ini jawaban Nabi Isa alaihi salam. Wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Dan dia menjadikan aku seorang yang berbakti di mana sahaja aku berada, dan dia memerintahkan aku mendirikan solat dan menunaikan zakat selama aku hidup. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Dan dan berbakti kepada ibuku, dan dia tidak menjadikan aku seorang yang sombong lagi celaka. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. Dan kesejahteraan semoga dilimpahkan kepadaku pada hari kelahiranku, pada hari wafatku, dan pada hari aku dibangkitkan hidup kembali. Dzalika Isa bin Maryam. Itulah Isa putra Maryam. La haula wala quwwata illa billah. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Itu maksud dia tadi. Jadi kaifa ini adalah istifhamun. Kalimat istifham. Untuk bertanya. Oke. Berikutnya adalah perkataan ayyuh. Kita ambil 4 ya. Empat alat istifham. Ayyun makna dia adalah di manakah ataupun yang manakah. Tapi makna dia memang yang manakah, ayyun. Ini merupakan kalimat isim. Ya. Makna dia adalah yang manakah. Kalau di manakah itu ainah, yang di bawahnya tu. Ini belum lagi. Jadi ayyun makna dia adalah yang manakah. Contoh dia pada surah Ar-Rahman ayat yang ke-16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dan ayat ini sangat famous di antara di telinga kita, sering kita dengarkan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fabi ayyi ala. Fabi ayyi. Di sini perkataan ayyi. Kenapa dia barisnya di bawah? Karena ada huruf jar ba. Fabi ayyi ala'i. Makna dia, maka nikmat Tuhan kamu yang manakah? Nikmat Tuhan kamu yang manakah? Ala'i rabbikuma. Tuhan kamu. Ayyi makna dia adalah manakah? Yang manakah? Fabi ayyi ala'i rabbikuma, maka nikmat Tuhan kamu yang manakah?
Tukadzibani yang kamu dustakan. Tukadzibani yang kamu dustakan. Jadi di sini jelas makna ayat di sini makna dia adalah yang manakah. Sedangkan perkataan tukadzibani dia merupakan fi'il mudhari yang dipertemukan dengan alif dan nun menunjukkan dua orang. Ataupun yang disebut dengan af'alul khamsah. Fi'il-fi'il yang mempunyai 5 bentuk. Tukadzibani, yukadzibani, tukadzibuna, yukadzibuna, tukadzibina. Ada 5 bentuk. Ini semuanya adalah dalam tasrif fi'il mudhari. Oke. Surah Ar-Rahman ayat yang ke-16. Oke, apa yang dimaksud dalam surah Ar-Rahman ayat 16 nih? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Surah berapa ya? Ini tahu tak? 531. 531. Right. 531. Oke. Ayat yang ke-16. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Sebelumnya pada ayat yang ke-14 15 kita pahami dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar. وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. 15 maksud dia dan dia menciptakan jin daripada nyalaan api tanpa asap. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Jadi Allah Subhanahu wa taala silap. Ayat yang ke-14, khalaqal insana min salsalin kal fakhar, dia menciptakan manusia daripada tanah yang kering seperti tembikar. Ini asal usul penciptaan manusia. Dia diciptakan daripada tanah yang kering seperti tembikar. Ini menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wa khalaqal janna min marijin min nar, dan Allah menciptakan jin itu min marijin min nari, daripada api yang tanpa asap. Itulah penciptaan jin, diciptakan dari api yang tidak ada asapnya sekali. Jadi ini ayat yang ke-14 dan ayat yang ke-15 ini menunjukkan penciptaan Allah, menunjukkan keagungan dan kekuasaan Allah dapat menciptakan manusia daripada tanah dan menciptakan jin daripada api yang tidak berasap. Cuman kebanyakan daripada mereka, jin dan manusia ini durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Durhaka kepada penciptanya, tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau mengerjakan syariatnya, tidak beriman kepada hari kebangkitan, tidak beriman kepada hari kiamat dan sebagainya. Kebanyakan daripada mereka. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat lain bahwasanya Allah itu akan memenuhkan manusia itu dengan akan memenuhkan api neraka dengan manusia dan batu. Apalagi dalam ayat Al-Qur'an tadi ya. Lupa dah. Oke. Maka kemudian Allah menjelaskan pada ayat yang ke-16 nih. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhan kamu yang manakah yang kamu dustakan sehingga kalian itu tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau mengakui bahwasanya dunia ini adalah ciptaan Allah dan sebagainya. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Oke, jadi sudah jelas. Ini jadi di sini ayyun makna dia adalah yang manakah. Ini merupakan alat istifham. Oke. Berarti kita sudah 4 alat istifham yang sudah kita pelajari. Kam, man, kaifa, dan ayun. Baik, kita sekarang berlatih dalam Al-Quran. Cari contoh kam. Kam ya. Yang pertama kita cari dulu contoh kam yang terdapat dalam ayat Al-Quran. Ayat-ayat manapun boleh. Silakan. Ada yang ni dah. Ada yang dapat contohnya kam. Al-An'am. Al-An'am ayat yang ke? 6.
Al-An'am. 128 muka surat. 128 muka surat 143 ya? 144. Al-An'am ayat berapa tadi? 128. 6. Oh, 126. 128. Ayat nombor 6. Oh, nomor 6 ayat dia. Oke. Coba baca ayat dia apa? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum. Yes. Oke, dah. Oke. Kita perhatikan di sini alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannakum fil ardi ma lam numakkin lakum, yang bermaksud alam yarau, tidakkah mereka memperhatikan kam ahlakna, berapa banyak, ya, kam ahlakna min qablikum min qarnin makkannakum fil ard, berapa banyak umat-umat sebelum mereka yang telah kami binasakan. Okey. Jadi kam di sini termasuk dalam istifham. Tapi hanya dua ya hurufnya ya. Huruf kaf dan mim, dan dia dipisah dengan kalimat lain. Ya, kam ahlakna, yang banyak kami binasakan. Okey, ini termasuk dalam istifham. Okey, lagi silakan, mungkin ada contoh lagi yang lain kam dalam Al-Quran. Tafadhal. Al-Baqarah Ustaz ayat 211. Okey, surah Al-Baqarah ayat 221. Betul. 211. 211. Alright, 211. Bacakan ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. Okey, syukran jazilah. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. Sal, tanyakanlah. Ini fi'il amar daripada sa'ala yas'aluh. Asal dia is'al. Sal, tanyakanlah. Bani Israel kepada Bani Israel. Apa pertanyaan dia? Kam atainakum min ayatin bayyinah. Berapa banyak atainakum min ayatin bayyinah, kami berapa banyak bukti yang nyata yang telah kami berikan kepada mereka. Jadi kam atainakum di sini makna dia adalah berapa banyak yang kami berikan kepada mereka. So kam di sini masuk kepada alat-alat tanya ataupun istifham. Okey, betul. Okey. Yang lain ada lagi tak? Kam. Contoh yang lain. Okey. Sekarang man. Ini man ni banyak dalam Al-Quran. Tak payah kita buat contoh. Banyak ni dalam Al-Quran man ni. Sekarang kaifah. Silakan carikan contoh kaifah dalam Al-Quran. Kaifah bagaimana? Saya pun nak cari. Kaifah. Dalam surah Al-Fil. Dalam surah Al-Fil ayat yang pertama. Ada yang hafal tak? Surah Al-Fil ayat yang pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, tidakkah kamu perhatikan wahai Muhammad? Kaifa fa'ala, bagaimana Tuhanmu, fa'ala rabbuka bi ashabil fil, telah bertindak terhadap pasukan bergajah. Jadi kaifa di sini dia masuk kepada kata kerja. Kaifa fa'ala, bagaimana dia bertindak. Kaifa fa'ala rabbuka, bagaimana Tuhanmu bertindak atau memperlakukan. Jadi kaifa di sini masuk kepada istifham. Oke, silakan lagi cari ayatnya dalam Al-Qur'an. Kaifa.
Ada tak? Al-Baqarah 28. Al-Baqarah ayat yang ke-28. Muka surat 5. Muka surat 5. Okey. 28. Oh, betul sekali. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Kaifa takfuruna? Bagaimana kamu ingkar kepada Allah? Yes. So di sini adalah istifham. Setelah kaifa dia langsung menyebutkan fi'il mudhari takfuruna. Tapi ya kaifa ini juga boleh masuk kepada isim ya. Tapi contoh dalam Al-Qur'an apa nih? Apa nih? Kaifa yang masuk kepada isim. Kaifa ada tak dalam Al-Qur'an kaifa yang masuk kepada kata isim? Oke. Itu saja ya. Kemudian ayun, ada contoh lagi tak perkataan ayun dalam Al-Qur'an? Yang manakah? Yang paling banyak contoh ayun dalam Al-Qur'an adalah dalam surah Ar-Rahman. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Oke, contoh lagi dalam surah apa ya? Ayyu syahadatin. Tengok dulu dalam Al-Qur'an. Ayyu. Tak jumpa. Dalam surah Al-An'am ayat yang ke-19. Qul ayyu syai'in akbaru syahadan. Qulillahu syahidun baini wa bainakum. Dalam surah Al-An'am muka surat 130. Qul ayyu syai'in akbaru syahadan. Qulillahu syahidun baini wa bainakum. Qul, katakanlah wahai Muhammad, ayyu syai'in akbaru syahadah. Siapakah yang lebih kuat kesaksiannya? Cuma di sini makna dia adalah siapakah. Makna diterjemahkan secara maknawi. Siapakah yang lebih kuat kesaksiannya? Kalau diterjemahkan apa nih? Kalau diterjemahkan secara harfiah, sesuatu manakah yang lebih kuat syahadatan persaksiannya? Qulillah, qul katakanlah Allah syahidun baini wa bainakum. Allah, dia menjadi saksi antara aku dan kamu. Sorry Ustaz, ayat berapa? Ayat yang ke-19. Okey. Surah Al-An'am muka surat 130. Cuma di sini ayyu dia diterjemahkan siapakah yang lebih kuat. Kalau makna terjemahan harfiah, ayyu syai'in, sesuatu manakah akbaru yang lebih besar, yang lebih kuat syahadatan dalam persaksiannya ataupun dalam kesaksiannya. Ada lagi tak dalam ayun? Al-An'am ayat 81. Al-An'am ayat 81 muka surat 137. 137. Coba dibacakan. Dia bahagian akhir ayat tu. Fa'ayyul fariqaini ahaqqu bil in kuntum ta'lamun. Okay, good. Fa'ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Muka surat 137 surah Al-An'am ayat yang ke-81. Fa'ayyul fariqaini. Mana dia? Manakah? Ini mana? Manakah? Al-fariqaini. Daripada kedua-dua golongan itu
ahakku bil amni, lebih berhak mendapat keamanan. In kuntum ta'lamun, jika kamu mengetahui. Jadi ayu di sini termasuk dalam istifham. Dan ayu di sini dimudhafkan kepada perkataan fariqaini yang bermakna adalah dua golongan. Dan biasanya ayu ini dia dimudhafkan kepada isim lain. Dia tidak disebutkan secara bersendirian. Pasti perkataan ayu ini dia dimudhafkan, ya, dihubungkan dengan perkataan yang lain. Tentunya kepada perkataan isim. Oke? Nah. Oke, ini cukup dulu lah untuk memahami kalimat asal. Kita pergi kepada memahami doa. Memahami doa. Mana? Oke. Muka surat 20. Mohon dapat beramal soleh. Nah, ini doanya sama dengan di atas. Ada kesamaan dengan yang di atas. Yang di atas mohon dapat syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga amal soleh. Nah, dan yang ke-25 ini mohon dapat beramal soleh. Baik. Ana baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Tengok dia ni. Punya terjemahan secara harfiah. Silakan nanti itu ditulis lagi. Wa aslih. Makna dia dan berilah kebaikan. Ataupun perbaikilah. Jadi ditulis di bawahnya tuh perkataan aslih. Ditulis lagi dengan arti dia. Asal ini dia merupakan fi'il amar, kata suruhan daripada fi'il madhi aslaha. Fi'il mudhari dia yuslihu. Aslaha dia telah memberi kebaikan ataupun memperbaiki. Yuslihu dia sedang ataupun akan memberi kebaikan ataupun memperbaiki. Aslih perbaikilah ataupun berilah kebaikan. Zurriyati keturunanku. Zurriyat, perkataan zurriyat dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab zurriyatun. Kemudian perkataan zurriyatun di sini dimudhafkan kepada ya mutakallim. Isim dhamir ya mutakallim yang bermakna zurriyati, keturunan aku ataupun keturunanku. Ini sesungguhnya saya ataupun sesungguhnya aku. Ini merupakan huruf taukid yang masuk kepada ya mutakallim. Ini sesungguhnya aku, tubtu aku bertaubat. Itu merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir apa nih? Dengan dhamir mukhatab. Ada bukan dhamir mukhatab, dengan dhamir mutakallim wahdah. Itu aku bertaubat. Oke. Di sini Rabbi auzi'ni. Rabbi wahai Tuhanku. Ini merupakan munada ya. Daripada huruf nida yang dibuang, ya asluhu ataupun asalnya ya Rabbi, wahai Tuhanku, dan ya mutakallimnya juga dihilangkan, ya Rabbi asalnya. Auzi'ni, auzi merupakan fi'il amar daripada fi'il madhi auza'a yuzi'u. Ini sudah dijelaskan di atas ya, tak payah jelaskan lagi lah. An ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Ada tak di atas wa aslih li fi dhurriyyati? Tak ada. Oke. Fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Inni tubtu sesungguhnya aku bertaubat ilaika kepadamu wa inni minal muslimin dan sesungguhnya aku termasuk daripada ataupun aku dari orang-orang Islam yang tunduk patuh kepadamu. Baik, perkataan tubtu ilah. Apabila ada perkataan tubtu ilah itu maknanya bertaubat kepada. Ya. Tabah ilah. Tabah ilah. Apabila perkataan tabah ataupun tubtu dia bersamaan dengan huruf jar ilah,
maka makna dia adalah bertaubat, meminta taubat, ataupun bertaubat kepada. Tetapi apabila tabah dia bersamaan dengan huruf jar ala, taba'ala ataupun tub'ala, itu maknanya menerima taubat. Menerima taubat. Ini perbezaan dia yang perlu kita ketahui. Menerima taubat itu taba'ala. Kalau taba'ila ini bertaubat. Ini jangan sampai silap. Bertaubat. Sentiasa perkataan taba ini dia bersamaan dengan ilah. Taba'ila ataupun taba'ala. Kalau taba'ila makna dia bertaubat. Kalau taba'ala makna dia adalah menerima taubat. Disebutkan dalam ayat yang lain. Wa tub alayya. Ini bukti dia. Ataupun contoh dia. Wa tub alayya. Kan? Wa tub alayya. Dan terimalah taubatku. Bukan bertaubat ke atasku nih. Tetapi terimalah taubatku. Yang tabailah contohnya di sini. Tubtu ilaika. Ataupun dalam surah ayat yang lain. Tubu ilallahi jami'ah. Tubu ilallahi jami'ah. Bertaubatlah kalian semua ilallahi kepada Allah. Oke. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Penjelasan ataupun pemahaman ayat ini dia beza dengan ayat yang di atas. Walaupun kalimatnya sama nih. Ini sama nih. Daripada Rabbi, di atas pun doa yang ke-24 nih sama nih. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amtani sehingga tardah. Ini yang sama. Tapi penjelasan dia berbeza. Kenapa sebabnya? Mari kita tengok dalam tafsir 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 Al-Qurtubi ya. Tafsir Al-Qurtubi boleh tengok juga dalam tafsir Ibnu Katsir. Oke. Jadi dalam ayat ini nih sebenarnya dia apa nih menjelaskan kalau kita baca secara panjang ayatnya nih ada berapa tuh? Ke seberapa ya? Al-Ahqaf ayat yang ke-15. Coba kita buka dulu surah Al-Ahqaf 504. 504. Oke. Coba kita pahami dulu ayat sebelumnya. Coba nih. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa wasaynal insana biwalidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Yang bermaksud, dan kami memerintahkan kepada manusia biwalidayhi ihsana, berbuat baik kepada kedua orang tuanya, yaitu kepada ibu bapaknya. Ayat ini menjelaskan tentang perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk berbakti, berbuat baik kepada kedua orang tua, sama ada ayah ataupun ibu. Kenapa demikian? Hamalathu ummuhu kurha. Ibunya mengandungnya dengan susah payah. Seperti mana yang sudah kita ketahui. Tidak perlu cerita lagi. Bagaimana seorang ibu itu susah payah mengandung. Wa wada'athu kurha. Dan melahirkannya dengan menanggung kesulitan. Lahir pun dia menanggung kesulitan, kesusahan, sakit, apa semua, risau dan semua kan. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Mengandung dan menyusukan sampai bercerai susu 3 bulan. Mengandung dan menyusukan sampai bercerai susu
30 bulan. Nah, mengandung dan bercerai susu ni selama 3 bulan. Setidaknya paling sedikit orang yang mengandung itu adalah 6 bulan. Ya, 6 bulan. Oke. Jadi antara mengandung dan menyusukan itu dihabiskan selama 30 bulan. Baik. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala. Sehingga apabila dia telah menjadi dewasa dan mencapai usia 40 tahun, dia berdoa. Apa doa dia? Sebagaimana yang disebutkan dalam buku ini, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Nah, sekarang kita pahami doa ini. Apa maksud dari tafsiran doa ini? Nah, disebutkan dalam tafsir Al-Qurtubi. Nah, ini. Hatta idza balaga ashuddahu qala Ibnu Abbas. Maknanya apabila seseorang itu dia sudah mencapai usianya ya ke-40, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Saya terjemahkan dulu di sini, sehingga apabila dia telah menjadi dewasa dan mencapai usia 40 tahun. Nah, perlu kita ketahui bahwasanya umur 40 tahun ini merupakan usia kematangan, di mana akalnya dia sudah sempurna, boleh dia boleh dia mengatur kehidupan, boleh menyiapkan segala sesuatunya lebih baik dan lebih tersusun daripada sebelumnya. Maka ketika itu dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai. Baik. Kata Ibnu Abbas bahwa ayat ini diturunkan kepada seorang sahabat Abu Bakar. Jadi asbabun nusul ini diturunkan kepada seorang sahabat yang bernama Abu Bakar. Sorry, bukan kata Ibnu Abbas ya. Kata Atha. Jadi turunnya ayat ini diturunkan kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya Abu Bakar ini merupakan orang yang soleh, orang yang baik hati, yang dermawan, yang sabar, yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ketika Abu Bakar ini berumur 40 tahun, ya, falamma balaga 40 sanatan qala, Abu Bakar dia berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Nah, jadi apa yang dimaksud di sini? Ketika Abu Bakar ini mencapai 40 tahun, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dia dijadikan sebagai hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini qala Rabbi auzi'ni ay alhimni. Ya. Berikanlah, karuniakanlah kepadaku ni an ashkura, supaya saya ini sentiasa menjadi orang yang mensyukuri nikmat-nikmatmu yang telah aku berikan kepadaku. Apa saja nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Abu Bakar? Di antaranya adalah sebagaimana disebutkan di sini, ay syukra ni'matika alayya ay ma an'amta bihi alayya min al-hidayati wa ala walidayya bitahannuni wasyafaqati hatta rabbayani saghira. Yaitu Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, beliau diberikan hidayah untuk masuk Islam. Bahkan beliau tergolong daripada as-sabiqun al-awwalun. Beliau itu merupakan seorang sahabat yang diberikan hidayah untuk masuk Islam pada awal-awal lagi. Kemudian beliau sahabat Abu Bakar ini diberikan nikmat yang begitu besar di mana kedua orang tuanya masuk Islam. Kedua orang tua Abu Bakar masuk Islam, sama ada ayahnya ataupun ibunya. Di sini disebutkan, ya, wa qala Ali berkata radhiyallahu anhu, hadhil ayat nuzilat fi Abi Bakar.
Ayat ini, doa ini turun kepada sahabat yang bernama Abu Bakar radhiyallahu anhu. Aslama abawahu jami'an. Kedua orang tuanya, ibu bapaknya masuk Islam. Walam yajtami li ahadin minal muhajirin an aslama abawahu ghairuhu. Tidak ada sahabat muhajirin yang kedua orang tuanya masuk Islam selain Abu Bakar. Selain Abu Bakar. Makanya dia meminta kepada Allah, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mati 'alaika wa 'ala walidai. Dan kedua orang tuaku. Karena kedua orang tuanya telah diberikan nikmat hidayah sehingga kedua orang tuanya itu masuk Islam. Fa awsaqullahu bihima wa luzuma dzalika min ba'dihi. Wa waliduhu, ayahnya bernama Quhafah Utsman bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taimin. Dan ibunya adalah dijuluki Ummul Khair, yaitu ibu kebaikan. Ismuha, nama dia adalah Salma bintu Sakhr. Nama ibunya, nama ibu Abu Bakar adalah Salma bintu Sakhr. Di mana keduanya ini adalah telah memeluk agama Islam. Oke. Wa an a'mala salihan tardahu. Ya. Kemudian perkataan wa an a'mala salihan tardahu, dan dapat melakukan kebaikan yang engkau ridai. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Kata Ibnu Abbas, fa'ajabahu Allah, maka Allah Subhanahu wa taala setelah Abu Bakar itu berdoa kepada Allah, an a'mala salihah, dia meminta kepada Allah agar dia sentiasa diberikan petunjuk untuk mengerjakan kebaikan, maka Allah langsung mengijabah permintaan dia. Apa dia? Fa'a'taqa tis'atan minal mu'minin. Setelah itu Abu Bakar itu memerdekakan 9 hamba sahaya. Di mana 9 hamba sahaya ini disiksa oleh orang-orang kafir Quraisy, termasuknya Bilal, Amir bin Fahir. Mereka ini disiksa oleh orang kafir Quraisy karena mereka itu masuk Islam. Dan ini kejadian ini berlaku di awal-awal Islam. Jadi Abu Bakar radhiyallahu anhu memerdekakan 9 seorang budak. Walam yada syai'an min al-khairi illa a'anahu Allah alaihi. Dan Abu Bakar ini, ya, walam yada syai'an min al-khairi. Dan Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia tidak pernah meninggalkan perkara-perkara kebaikan, semuanya dikerjakan. Sebagaimana disebutkan dalam hadis yang sahih daripada Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum al-yawm shaiman, qala Abu Bakar ana. Disebutkan dalam hadis yang sahih diriwayatkan daripada Abu Hurairah bahwasanya Nabi pernah bertanya kepada sahabat, man asbaha minkum al-yawma shaiman, siapa di antara kalian hari ini yang puasa? Nah, siapa yang menjawab? Qala Abu Bakrin ana. Abu Bakar menjawab, aku ya Rasulullah, aku yang puasa hari ini. Nah, kemudian baginda Nabi bertanya lagi, faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, siapa di antara kalian yang mengikuti penguburan ataupun jenazah hari ini? Siapa yang jawab? Abu Bakar lagi. Qala Abu Bakrin ana, saya wahai Rasulullah. Nah, ini Abu Bakar. Ya, Abu Bakar. Sentiasa dia melakukan kebaikan. Kemudian baginda bertanya lagi, faman at'ama minkum al-yawma miskinan, siapa hari ini yang memberikan makanan kepada orang fakir miskin? Qala Abu Bakrin ana. Abu Bakar jawab lagi, saya Rasul. Faman 'ada minkum al-yawma maridan, baginda tanya lagi, siapa yang menziarahi orang sakit hari ini? Qala Abu Bakrin, Abu Bakar berkata, ana, saya wahai Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah baginda mendengar semua amalan ini telah dikerjakan oleh Abu Bakar, maka baginda bersabda, majtama'na fi imri'in illa dakhalal jannah. Semua perbuatan-perbuatan tadi yang telah dikerjakan oleh seseorang, maka dia akan masuk surga. Puasa sunnah, mengikuti jenazah, kemudian dia memberikan fakir miskin, yaitu sedekah, memberikan makanan, kemudian dia menziarahi orang sakit.
Empat perkara ini apabila terkumpul pada seseorang, maka dia akan masuk surga. Sedangkan maksud apa nih? Wa aslih li fi dzurriyyati. Ya, sedangkan yang dimaksud wa aslih li fi dzurriyyati, maksud dia adalah ai ij'al dzurriyyati salihin. Ya, ai ij'al dzurriyyati salihin, yaitu jadikanlah zuriat keturunanku ini adalah orang-orang yang soleh. Dan ternyata keluarga Abu Bakar semuanya masuk Islam, menjadi orang yang soleh. Anaknya Aisyah menjadi zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ini berkata, "Falam yabqa lahu waladun wala walidun wala walidatun illa amanu billahi wahdahu." Tidak ada keluarga Abu Bakar, anaknya ke, ayahnya ke, ibunya ke, kecuali mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Walam yakun ahadun min ashabi Rasulillah aslamahu wa abawahu wa auladuhu wa banatuhu kulluhum illa Abu Bakrin. Dan tidak ada seorang pun daripada sahabat-sahabat Nabi yang kedua orang tuanya, anak-anaknya, anak-anak perempuannya yang masuk Islam melainkan keluarga Abu Bakar. Maka inilah bentuk, ya, bentuk apa nih? Bentuk diijabahnya doa Abu Bakar radhiyallahu anhu taala. Wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Jadi doa ini, ya, doa ini dia apa nih? Tidak sama dia penjelasannya dengan ayat yang di atas, dengan doa yang di atas tuh, ya. Ayat yang apa nih? Ayat yang ke-24 itu menjelaskan tentang doa siapa? Nabi Sulaiman. Yang 24 nih. Kalau yang 25 ini dia doanya Abu Bakar. Doanya Abu Bakar. Sebagaimana disebutkan dalam beberapa tafsir. Oke. Apa yang kita boleh lakukan ataupun amalkan dengan doa ini? Jadi, apabila kita mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh kita panjatkan doa ini. Dalam salat kita ke dalam zikiran kita, di antara doa-doa yang istijabah, kita meminta kepada Allah dengan membaca doa ini. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihah. Kita baca wa an a'mala salihah. Kenapa kita perlu sebutkan ini? Sebab kita meminta kepada Allah sentiasa kita dijadikan orang-orang yang melakukan apa nih? Kebaikan, ketaatan dan sebagainya. Tardahu, yang engkau ridhai. Ya. Yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah dan sebagainya. Wa aslih li fi dzurriyyati, kita memohon kepada Allah agar dzurriyyat kita dijadikan orang-orang soleh. Berarti kalau kita ambil ataupun mengambil daripada asbabun nusul tadi, kalau kita nak minta dzurriyyat yang soleh, maka kita baca doa ini. Wa aslih li fi dzurriyyati. Karena yang dimaksud aslih li fi dzurriyyati dalam tafsir Al-Qurtubi tadi, ij'al dzurriyyati salihin. Jadikanlah keluarga-keluarga itu adalah orang-orang yang saleh. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Salah satu dalam tafsiran yang dimaksud inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin ini menunjukkan bahawa seseorang apabila sudah berumur 40 itu memperbanyak taubat. Kenapa? Karena orang yang berumur 40 itu, berusia 40 itu, dia sudah mendekati ajal ataupun kematian. Kalau dia mati dalam usia 60, berarti 20 tahun lagi dia akan mati. Kalau tak sampai, lebih cepat lagi. Makanya banyak berdoa kepada Allah, meminta agar dia diistiqamahkan, ya, ditetapkan dalam kebaikan, dalam keislaman dan keimanan. Oke, insyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan yaitu doa yang ke-26, mohon anak yang soleh. Rabbi habli minas salihin. Nah, kita cukupkan saja, kita baca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri, apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu lakum jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.